Vols saber un secret? Piu, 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 diu el pollet. Vols saber un secret? T'estimo! Rec, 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 diu el ratolí. Vols saber un secret? T'estimo! Cuec, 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 diu l'oca. Vols saber un secret? T'estimo! Nyic, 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 diu el conill. Vols saber un? Mama, mama, t'he de dir un secret. Jo... Coc, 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 diu la gallina. Vine aquí, petitó. T'estimo molt. I tu, a qui estimes molt?